Teringat di malam bersamamu, hangat dan terasa indah. Kau bersandar di dalam dada, nyanyi untukku. Kau berkata lembut kepadaku, berjanji setia untuk selamanya. Nama saya Suyatno, alamat saya tepat di Kalimantan Barat, tepatnya di Desa Belonsat, Kecamatan Belimbing, Kabupaten Melawi. Nah, untuk itu saya mau memberitahukan kepada saudara-saudara saya, khususnya yang menderita penyakit urat kejepit, saraf kejepit. Itu seperti saya yang saya alami. Pada saat itu saya awalnya sih hanya melihat Solusi Sehat di JTB, di televisi JTB. Ya, akhirnya setelah saya resapi, saya amati. Nah, kalau saya mau berobat ke Surabaya, saya ada kendalanya, yaitu masalah keuangan. Nah, kebetulan saya tahu alamat di Jakarta di PMCA. Kebetulan salah satu anak saya itu ada yang rumahnya di Jakarta. Nah, setelah itu saya suruh ngantar anak saya ke ke PMCA. Nah, pada saat itu saya percaya nggak percaya, karena masa iya saya merasakan sakitnya itu luar biasa, tapi masa sesikat itu saya bisa sembuh. Nah, awalnya sih ya 1 kali 2 kali ya masih terasa sakit lah, yang namanya udah agak lama sakitnya. Tapi setelah 3 kali 4 kali saya bisa sedikit merasakan ya. Kemudian setelah itu ya mungkin sekitar 6 kali sampai 8 kali itu saya udah berani mengajukan pertanyaan kepada pihak PMCK bahwa penyakit saya itu ternyata sembuh walaupun belum total. Setia untuk selamanya. Ku rindu kepadamu, ku rindu pelukanmu. Tiada lagi yang mampu mengisi hatiku setelahmu. Ku ingin bersamamu, habiskan malam denganmu. Hati kecilku berkata, inilah sebenarnya cinta. Terjebakku di dalam kenangan indah, kenangan yang terus ku simpan. Terhentak ku sadari kini kau telah pergi, jauhi relung hati yang selalu menanti. Ku rindu kepadamu, ku rindu pelukanmu. Tiada lagi yang mampu mengisi hatiku setelahmu. Habiskan malam denganmu. Hati kecilku berkata, inilah sebenarnya cinta. Ku rindu kepadamu, ku rindu pelukanmu. Tiada lagi yang mampu mengisi hatiku setelahmu. Ku ingin bersamamu, habiskan malam